Adapun si wujud am itu, berarti sifat Tuhan, diumpamokan bayang-bayang di dalam camin. Iko nan acok kaji nan awak-awak. Wujud muhat itu zat Tuhan, diumpamokan urang yang bacamin. A'yan sabitah itu, itu sabana diri, diumpamokan caramin. A'yan karajiah itu, itu tubuah nan kasa, diumpamokan rumah camin atau bingkai camin. Baitulah makrifat kito salamo-lamo. Sagalo puji dan syukur kito panjatkan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang telah mambari nur makrifat kapado kito basamo, nur hidayah kapado kito, sainggo tabik daripado diri awak, yaitunyo malenyapkan tubuah nan kasa, kumbali kapado tubuah nan aluih. Tubuah nan aluih kumbali kapado Nur Muhammad. Di Nur Muhammad nyato sifat zat yang barnamo Allah. Jadi, saluruahnyo nan mampabuek adolah Allah. Sainggo tahu awak di diri awak, sainggo tahu awak dek Allah. Nyo kalau lah tahu dek diri, tahu dek Allah. Kenal dek diri, kenal dek Allah. Saluruahnyo ko nikmat Allah nan dibarikan kapado kito nan basamo, yang wajib kito syukuri, wajib kito pedomani, wajib kito taati nikmat Allah nan dibarikan ka kito. Kemudian, salawat sarato salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sirril wujud wa mursyidil maujud. Baliau adalah seorang nabi yang tak pernah kenal lelah dan payah untuk berjuang menegakkan agamo Islam. Bukik baliau daki, lurah baliau turuni, rela dicaci maki, seluruhnyo baliau memperjuangkan baa supayo umat ko batua-batua di dalam baagamo Islam. Betul-betul di dalam baagamo Islam, sainggo dek karano jo agamo ko tadi awak salamaik daripado dunia sampai ka akhirat. Kalau salamaik awak dari dunia sampai ka akhirat, bararti salamat awak di alam barzakh. Salamat awak di waktu perbangkitan, salamat di awak di waktu hisab, salamat di waktu mizan, salamat di waktu sirat. Itu antaro dunia jo akhirat. Sesuai dengan doa yang selalu kito baco, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar." Kito mintakan permohonan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, supayo awak mandapek kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat, tapaliaro jauah daripado api narako. Itu pintak kito. Jadi, urang nan salamaik dari dunia dan akhirat ko, makabua pintaknyo tadi. Hasanah di ateh dunia, hasanah di akhirat, tapaliaro jauah dari narako. Itulah kesimpulan kito nanti. Kalau kini, iko alun kesimpulan. Kesimpulan berakhirnyo perjalanan kehidupan ko adolah di ari akhirat. Lah ado penentuan nanti ka paunyi sarugo atau paunyi narako. Di sinanlah keputusan akhir kito. Jadi awak mangaji ko manga? Mangaji ko disuruah dek Allah, disuruah dek Nabi. Kito lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Mangaji. Baibadah kito disuruah dek Allah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Tak Kujadikan jin dan manusia kecuali menyembah kepada Aku. Kito mangarajokan pasuruah Allah. Mangaji awak disuruah dek Allah. Pakaro kama kito nanti dilatakkan dek Allah, itu urusan Allah. Kito ndak ka mangatur Allah. Kito manarimo dima yang ditakdirkan dek Allah. Tapi yang jaleh dek awak, pasuruah Allah dikarajokan. Larangan Allah dihantikan. Itu karajo kito. Pakaro dima nanti akhir daripado parjalanan kito, itu kambali kapado ketentuan Allah. Tapi nan jaleh, kalau inyo ka manjadi tupai, ketek lah nampak gereng ikua. Kalau inyo ka manjadi manci, ketek lah nampak unciang ikuanyo. Kalau urang ka ahli sarugo, lah nampak pulo tando-tandonyo di ateh dunia. Kalau urang ka ahli narako, nampak pulo tando. Sabab lah nampak dek kito, di ateh dunia ko lah nyato ma nan pasuruah Allah, ma nan larangan Allah. Barati kalau bisa kito caliak, kito pedomani, baa bantuaknyo paisi sarugo, dan baa bantuaknyo paisi narako. Jadi, parjalanan keselamatan nanti tu baa? Yo kito malalui jalan iko. Dilalui jalan ilmu, dilalui jalan kaji untuak nan ka kito tampuah tu, dilalui jalan nan diridoi Allah. Iyo itu jalannyo, insya Allah manuju sarugo. Ado lo jalannyo ciek manuju narako. Ma nan murka Allah, lalui dek awak. Ma nan dilarang Allah, itu nan katuju dek awak. Apolagi kito liek dunia ko kini. Banyak nan ditontonan di dunia ko larangan Allah Ta'ala. Tapi katuju dek napasu awak. Katuju dek napasu. Sahinggo kito maikuik napasu tu. Sahinggo kito masuak ka dalam kancah tipu daya setan ubilih. Sarugo ko paganyo duri, narako ko paganyo roti. Mukasuik roti ko katuju dek sahwat awak. Itu nan paisi narako. Nan duri ko banyak nan indak sasuai jo napasu. Contoh nan indak sasuai jo nafsu. Ko di pesantren ko. Kawan samo gadang awak bisa baurara, itu ka bagi awak indak. Itu duri. Urang sanang bamain HP, mungkin kamari awak ndak bisa, ndak bisa tu duri. Sabab kesenangan tadi kamari latehnyo. Pamaga tadi kan? Narako. Nan susah manuruik awak di segi dunia itu paga sarugo. Jadi, kito harus sadar. Sadar kito. Walaupun bakilek kuliknyo, jan tapilayo, batarawang isinyo. Itu kadodo. Walaupun baduri kuliknyo, jan capek kito jauah, lamak isinyo. Itu durian. Kok samo jatuah kadondong jo durian, apo nan dikaja dek urang? Nan baduri ko nan dikaja urang atau nan licin ko? Kanapo nan baduri dikaja urang? Karano urang lah tahu di baliak duri ko ado nan rancak. Urang tahu di baliak kulik nan licin ko, buahnyo masam, isinyo batarawang. Jadi, urang kalau lah tahu kaji narako jo sarugo ko, kok masuak ka pasantren, ndak talok maningga pondok dek. Nyo tahu buah durian ko, walaupun baduri kulik e, nyo tahu isinyo lamak. Tapi kalau urang sekedar mamandang kulik, ako urang nan mancaliak dunia tu. Baa mangko kawan samo jo awak dulu bisa murahkan kamari awak indak? Baa kawan samo jo awak dulu ndak sumbayang je dah, manga awak sumbayang dah. Awak di pesantren masuak sumbayang. Kawan samo jo awak dulu bisa maangkek-angkek onda gitu, yo awak indak. Iko urang indak tahu mano nan durian, mano nan kadodo. Padahal kaji apo? Sarugo dipaga jo duri, narako dipaga jo roti, pinjaram, nan lamak-lamak. Sahinggo banyak manusia ko kanai jarek. Ma nan banyak kanai jarek daripado nan indak, banyak nan kanai. Padahal dalam hadis qudsi kitab Arba'in Nawawiyah, diagiah bana kesenangan, kekayaan berlimpah ruah di ateh dunia ko, itu baru seperti malatakkan jarum ka dalam aia lauik. Diangkek jarum ko tadi, ma nan dakek ka aia lauik, itulah baru di ateh dunia. Banyak lai nan tingga? Masih banyak. Kama guno itu aia lauik nan tingga tu? Itu nan sarugo. Jadi, banyak urang nan salah, bakaja-kaja ka dakek aia nan dakek di jarum ko tadi, samantaro salauik banyak nan di balakang. Dan awak jan takicuah. Awak iyo ndak tingga di aia nan dakek di jarum ko doh, tapi nan aia lauik ko awak iyo sato. Nan itu nan dikatokan sarugo. Jadi, bialah awak payah mangaji. Ko contoh ibu-ibu, apak-apak. Urang di lua awak manga ko lah karajo kini awak ndak tahu. Antah sadang manulih togel karajo kini, antah manulih benteng, antah manonton, antah ilia mudiak, antah sadang mampagunjiangan urang, antah main domino atau bakua di lapau. Ndak tantu awak karajo nan lain. Alhamdulillah, awak lapeh daripado itu, pai awak mangaji. Mangaji ko walaupun ingan kaki, kalau ndak ado hidayah Allah, ndak talok. Barek. Sangaik barek. Apolagi beko ujan agak sangenek, atau badan agak dangai sangenek. Kanapo? Karano itulah nan digoda dek setan Ibilih tu. Kok dapek awak ko jan ado nan mangaji, supayo banyak kawan di dalam narako jahanam. Urang nan indak tahu kaji tu nan diikuiknyo. Dendangan setan ubilih tu nan nyo ikuik. Lah masuak urang ka dalam narako, nyo ndak mau tahu leh. Mungkin dalam tafsir Jalalain tu banyak. Balapeh diri je. Dituntuik inyo, ndak kan kalian nan maikuik ambo, ndak doh mambawa kalian. Itu istilahnyo tu lapeh tali. Adi minta ado urang ko balipek gando azab, eh. Anak kecek Tuhan, kalian samo kanai azabnyo. Ndak bisa dimintak-mintakan caro baa pun, kalau lah tibo di ateh dunia, di akhirat nanti. Jadi, ibu bapak sekalian, kesempatan kito sakali sajo. Jatah iduik hanyo sakali. Kok gagal kito di dalam nan sakali ko, carito ndak ka ado lai. Maratok mayik di dalam kubua mamikiakan untuang parasaian. Samaso di ateh dunia indak mangana iduik ka mati. Kini nasi lah manjadi bubua, baa caro ka mambaliaknyo ka nasi baliak. Kok kayo bana babaliak ka bumi, tubuah lah bantuak binatang, badan lah babulu. Anak ayam turun duo, mati satu, tinggal satu. Kalau sampai babaliak ka dunia nan ko, bakaki ampek, badan babulu. Anak ayam turun satu, mati satu, abih sadonyo. Bakaki ampek, badan babulu, awak dialau dek urang ka dalam rimo. Itu rimau datang. Ndak manusia, harimau dah. Jadi, iko nan kito syukuri dan perbanyak kito salawat kapado Nabi. Samo jo ambo tadi, ibu bapak, kok dek raso tubuah, raso ndak ka mungkin lo mangaji kini. Barek di bawah tubuah tu tagak, badan lisu, sakik-sakik. Nan kecek napasu, keceknyo lah ka urang tu suruahnyo pulang lai. Ndak usah mangaji, maunjua ajo lah. Nan kecek napasu awak. Sudah tu tabayang dek awak jalan manuju akhirat. Kemudian tambah ciek lai, awak lah badoa, kok mati, matilah dalam mangaji. Kok bapulang awak, bapulanglah dalam mangaji. Ubek iyo kaji ko lo. Takana dek ambo almarhum Buya Ungku Tawaf. Baliau kalau sakik, jan dibawa ka rumah sakik. Hanyo bantangan kasua ka dakek urang mangaji. Nyo tidua situ. Ah, tidua di situ. Nyo danga urang ko mangaji. Kiro urang ko sadang mangaji, banyak nan salah. Duduak, eh. Ndak takah tu kaji doh. Ko kamari aduk, eh, ko nahwu saraf mudhof dan mudhofun ilaih. Anak niko ko sigat muntal jumuah, bang ko diagiah tanwin. Ko lah jadi paling dalam lado manak saraf di siko, bang ko diagiah tanwin. Ko lah jadi fi'il ko fa'il, bagai barinyo di ateh. Ndak takah ko surah kaji dah. Hanyo aja ko kaji ambo kitab tu lagi. Dibawa kitab tu. Ngaji, sudah cek kitab. Baru cek kitab lain. Ibu anak, eh. Buya. Tapi Buya sakik. Eh, sakik wak sajo, cek. Lupo wak. Kiro dek mangaji ko namo anu lupo sakik. Berarti kalau anu lupo sakik, anu sakik. Lah, awak bara ka sakik, kalau lupo ado sakik, berarti ndak ado sakik. Kayo ndak ado sakik tu. Lah cegak awak, kalau anu lupo yo sakik. Ubek mangaji. Jadi awak ko indak bana karamat tangkah buya-buya kito dahulu. Nan jaleh awak kini lah maikuik jalan urang karamaik. Ndak lah karamaik awak, tapi urang karamaik tu nan diikuik awak. Awak ko indak lah pandai mambaoto, eh. Kok lai sato di dalam oto duduak dakek urang mambaoto, tibo apo sampai? Tibo atau sampai? Yo, samo juo kaduonyo, ndak? Urang tukang moto sampai, nan awak manumpang, ah, tibo. Itu rancak nak. Jadi, kalau lah diikuik dek awak jalan urang karamaik, ah, kok indak bana karamaik awak, untuang-untuang limpahan cahayo karamaik ko tibo lo ka awak. Awak kok mandakek ka dakek lampu nan iduik, awak sato lo tarang. Walaupun nan tarang tu dak awak lah. Nan tarang tu apo? Lampu. Tapi dek awak sato di sinan, sainggo awak lah sato lo tarang dek lampu tu. Caliaklah HP kamera. Awak sabananyo buruaknyo. Tapi di HP rancak ado lo modus e. Ah, sainggo gagah lo awak bagus e. Kan iyo lah. Jadi lah tabau-bau juo awak. Itu nan ka diarok dek awak ko di akhir zaman ko. Rajin awak mangaji, diikuik urang ahli sarugo, dikarajoan awak karajo urang karamat. Itu tu nyo. Jadi, jamaah sakalian, iko mangaji kito nan kini ko pantiang. Iko kaji makrifat kito salamo-lamonyo. Saluruah kaji tarikat nan kito bahas, makrifatnyo tibo kamari. Saluruah kito mangaji tu apo pun, acok kito awai kaji nan ka kito kaji. Itu patokan daripado ilmu tarikat. Baibarat kito, banasakah kito di siko latak. Adapun si wujud am itu, berarti sifat Tuhan, diumpamokan bayang-bayang di dalam camin. Iko nan acok kaji nan awak awai. Wujud muhat itu zat Tuhan, diumpamokan urang yang bacamin. A'yan sabitah itu, itu sabana diri, diumpamokan caramin. A'yan karajiah itu, itu tubuah nan kasa, diumpamokan rumah camin atau bingkai camin. Baitulah makrifat kito salamo-lamo. Berarti, rujukan daripado makrifat kito kapado Allah, ko kaji. Sabab iko sadonyo nyo. Diulang baliak, bayang-bayang di dalam camin itu diumpamokan si wujud am sipaik Tuhan. Lai takana kiro-kiro dek awak camin tu, wakatu ambo mangecek ko? Lai, lai tabayang lo dek awak bantuak awak di dalam camin tu, toh? Lai, nyo aru lai jawabannyo, supayo kaji ko bisa diadoan, kalau indak jawabannyo, atu payah awak dek e. Iko namonyo baibaraik, tapi diumpamokan. Jadi kecek urang dalam camin tu Tuhan, tu awak tu. Yo, iko kan diumpamokan. Umpamokan ko mandakekkan paham. Mandakekkan paham. Tapi ko makrifat salamo-lamonyo. Nah, si wujud am, apo tu? Sipaik tu Tuhan. Diumpamokan bayang-bayang di dalam camin. Lai takana gati bayang-bayang dalam camin? Lah. Diumpamokan itu. Kemudian wujud muhat, zat Tuhan, diumpamokan urang yang bacamin. Berarti apo? Ya, awak, eh. Kalau awak sadang bacamin, sia bacamin tu? Awak. Lai amuah bayang-bayang dalam camin tu nampak kalau ndak ado awak sinan? Berarti, lai ka mungkin nampak bayang-bayang kalau ndak sinan urang punyo bayang-bayang? Kalau urang ko pai, bayang-bayang dalam camin ko lai ado je lai. Wadoh jo nampak di sinan urang ado situ doh. Wantu. Antu pun ndak ado nampak doh. Sabab antu pun ndak pernah bacamin doh. Sabab antu pun ndak paralu rincu be. Ha, ndak paralu babadak takah awak dah. Walaupun badak antu ko pocong ko, kecek urang tambah antu eh. Inan awak lu pernah lu caliaknyo badak. Itu. Pokoknyo lah duduak tu. Si wujud am sipaik Tuhan diibaraikkan bayang-bayang di dalam camin. Lah tabayang dek awak tu, ah. Wujud Tuhan itu, zat Tuhan diumpamakan urang nan bacamin. Barati antaro urang jo bacamin, jo bayang-bayang di dalam camin tu ndak bisa dipisahkan. Sabab kalau ndak ado urang nan bacamin di sinan, ndak ka ado doh bayang-bayang di dalam, ah. Duduak ciek. A'yan sabitah atau sabana diri kito, banamo insan hakiki, nan sabana diri, ilang gumilang tarang binarang putiah jaranuah aluih, nan kumbali ka Nur Muhammad, itu diumpamokan camin. Lah tabayang dek awak camin? Lah tabayang camin? Camin. Bayang-bayang dalam camin ibaraikkan sipaik tu Tuhan. Urang nan bacamin ibaraikkan, diumpamokan zat Tuhan. Lah. Jadi, bayang-bayang ko tadi nyato e dakek di ma? Dakek nan camin tu ibaraikkan apo tadi? Sabana di, jadi, kalau lah tibo awak dek camin ko, nampak bayang-bayang dalam camin tu indak? Barati tugas kito mancari camin tu. Tu mangko itu ambo sabuik sabalun tu. Bukan mancari Tuhan nan paliang payah, tapi manganal jati sabana diri tu nan payah. Asa ado camin, cubo bacamin. Pasti bayang-bayang nampak di dalam camin. Yang camin tu ibaraikkan diri. Adi camin ko lah nyato e bayang-bayang ko. Jadi kesimpulan e, sipaik Allah ko nyatonyo dek diri. Lai ka mungkin bayang-bayang nampak, samantaro ndak ado urang punyo bayang-bayang? Mungkin? Kesimpulan e, asa ado bayang-bayang dalam camin, pasti di situ urang nan bacamin. Kalau nyato sifat Allah di diri awak, barati tantang awak ado Allah. Tu kaji. Baa ka mamisahkan garam dengan nasi? Baa ka mamisahkan gulo dengan manih? Baa ka mamisahkan lado dengan padeh? Ah. Kemudian, a'yan karajiah, tubuah nan kasa, itu diumpamokan rumah camin. Rumah camin tu bingkai nan mangelilingi camin tu. Tu namonyo tubuah nan kasa. Mangelilingi tubuah nan aluih, itu banamo tubuah nan kasa. Tapi bingkai camin tu, jo camin tu samo gadang ko indak? Kalau ketek, ndak samo bingkai. Barati ukurannyo samo. Jadi, tubuah nan aluih ko maliputi tubuah nan kasa. Baa mangko aluih namonyo? Karano dicaliak indak nampak, diawai indak taraso. Tu mangko banamo tubuah nan aluih. Tubuah nan aluih tu nan sabana. Nan sabana diri kito. Ibaraik nan sabana diri ko apo? Itu ibaraikkan caramin. Di camin ko lah nyatonyo bayang-bayang. Bayang-bayang ko ibaratnyo sipaik tu Tuhan. Urang nan bacamin tadi nan punyo bayang-bayang, itu ibaraikkan zat Tuhan. Barati kalau ndak nampak bayang-bayang di dalam camin, apo nan kito ketahui dulu? Camin. Lah, kalau kabua bayang-bayang di dalam camin, bayang-bayang nan ka dibarasiahkan atau camin? Kalau kabua maripaik kito kapado Allah, tolong paelok diri kito. Itu nan dikatokan caramin nan licin. Kalau lah licin caramin ko tadi, mako itu cayonyo ilang gumilang, tarang binarang, putiah jaraniah aluih, mako nyatolah bayang-bayang di dalam. Bayang-bayang tu ibaraiknyo sipaik Allah, Nan caramin tu ibaraiknyo sabana diri. Tantang diri kito ko lah nyato sipaik Allah. Nyato sipaik Allah hayat, mangko hiduiklah kito. Nyato sipaik Allah kudaraik, mangko kuaso kito. Nyato sipaik Allah iradat, mangko bakahandak kito. Nyato sipaik Allah ilmu, mangko mangatahui kito. Nyato sipaik Allah banamo sama, mangko mandanga kito. Nyato sipaik Allah banamo basar, mangko maliek kito. Nyato sipaik Allah banamo kalam, mangko bakato kito. Nan nyato tu tadi nan punyo sipaik Allah. Tugas kito mambarasiahkan camin. Nan camin tu nan sabana. Jadi, kalau lah tibo kito dek diri kito, lah itu nan bayang-bayang nan nyato di diri kito. Tu ibaraik sipaik tu. Nan bayang-bayang ndak ka mungkin nampak, kalau ndak di sinan urang nan punyo bayang-bayang. Nan punyo tu ibaraikkan zat Tuhan. Jadi Tuhan mangecek tu, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum," itu bukan sifatnyo sajo, tapi sifat sarato zat. Karano sifat tu badirinyo di ateh zat. Dianya Allah bersama kamu di mana kamu. Jadi nan dia tu zat Allah yang gaib bersama kamu di mana ada. Tantu iyo. Kalau lah nyato bayang-bayang di dalam camin, pasti di situ urang nan bacamin. Jadi kaji e kecek awak kok lai camin ko namo ko darat. Kok camin tu kiro kecek awak nan punyo bayang-bayang. Kiro nan punyo bayang-bayang ko ndak camin. Kesimpulannyo apo? Indak diri ko nan kuaso. Indak diri ko nan iduik, indak diri ko nan bakudarek. Nan bakudarek sadonyo tu sipaik nan nyato. Nan punyo sipaik tu zat Allah, bukan awak. Abaitulah makrifaik kito. Aja jauah lah kito mancari Tuhan. Garak kito ko kalau ndak jo Tuhan, ndak pandai. Mancaliak awak kalau ndak jo basar Allah, ndak ka bisa mancaliak. Karano aja jauah lah mancaliak. Manga karajo kito kini? Mulai tagak, sia nan punyo kudarek? Pulang ka Allah tu langsuang. Mangecek awak, sia nan punyo kalam? Sadang mangecek awak, pulang ka dakek nan punyo tu langsuang. Mancaliak, sia nan punyo basar? Sadang maliek, pulang ka dakek nan punyo. Saluruah karajo nan awak karajo ko punyo e sadai. Pulang ka dakek urang nan punyo. Sainggo mangana Allah jo kami. Ka balakang, Allah nan punyo kudarek. Mango, Allah nan punyo iduik. Tahu, Allah nan punyo ilmu. Bakahandak, Allah nan punyo iradat. Jadi, manga jo awak, Allah je. Ndak ado awak lah. Kan iyo lah. Aku mandakek paham. Mulai sumbayang awak dakek takabiak, asa punyo kudarek awak. Awak ka malupoan Allah gati. Manggari jo baru Allah jo. Anu awak punyo lah. Kudarek Allah, kudarek aku, kudarek Allah sendiri. Ado do awak tu. Jadi, nan awak apo? Lenyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Lah lanyap amba aia, lah nyato manih gulo, manih ko nan taraso. Allahu Akbar. Dibaco Allah barakaik, sia punyo kalam. Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sandirinyo, lanyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Ilang bisu, nyato kalam Allah. Iya. Wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Kalam sia? Kalam Allah. Tahu awak baco Fatihah, sia punyo ilmu? Ilmu Allah. Iduik awak mango kalua, sia punyo hayat? Hayat Allah. Jadi, manga pun, sadang manga pun kito pulang ka dakek Allah. Allah, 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 Allah. Ruku awak, sia namonyo kudarek? Allah Ta'ala. I'tidal awak, sia punyo kudarek? Allah Ta'ala. Allahu Akbar, sia punyo kalam? Allah. Apo pun nan ka diawai, Allah jo. Bakandak awak sumbayang, sia punyo iradat? Allah. Mancaliak awak, sia punyo basar? Allah Ta'ala. Mandanga awak imam, sia punyo sama? Allah Ta'ala. Jadi, apo pun awak giek, Allah, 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 Allah. Kan Allah satu-satunya. Kan iyo ndak? Ako caro mandakek bab. Abang ka malupoan Allah tu nanti. Cubo-cubo. Jadi, tiang baa, kalau ndak ingin awak manyatukan bayang-bayang dalam camin, ndak tantu kito urang nan bacamin, camin ko jo tai. Kesimpulannyo apo? Tahu kito dek diri kito. Iko nan acok dinisbahkan kaji kito. Lah lapeh na kaji kalua, badong pulo kamari. Sabab iko isi apo ujuangnyo, baitu makrifaik kito. Jadi itu makrifat awak salamo. Tapi nan marasian camin ko parangai, ya, kalakuan. Kalakuan, kalakuannyo nan 10, sipaiknyo sarupo. Kemudian awak bazikir, itu marasian camin. La ilaha illallah, Allah, Allah, hu Allah. Ha. Parangai atau mambarasiahan camin ko, pakai sipaik 10. Sidik, amanah, tabligh, fatanah, sabar, pangasiah, sabar, rida, sabar, pangasiah, panyayang, khusyuk, tawaduk. Awak ndak buliah tinggi ati lah. Ndak buliah tinggi diri. Awak randah je lah. Ndak paralu digadang-gadang dek teori. Awak ka mati, apo nan ka digadangkan? Pangkek nan paliang tinggi ko ndak doktorandus, ndak S1, S2, S3, pangkek paliang tinggi mayik. Ndak ado nan di ateh tu. Ado sakolah reti tu, kalau tibo di mayik. Tinggi lah sakolah urang, ado juo bangunan ka ditarimo. Lalu mati. Tabujua mayik di tangah rumah, balipek tangan ka dado. Urang mambaco, "Innalillahi wa inna ilaihi rajiun." Itu pangkek nan paliang tinggi. Apo nan ka disombongan? Pilacok ilmu mansabuik mah. Al ilmu harbun lil muta'ali kasali harbun lil makanil ali. Ilmu itu musuahnyo urang nan sombong. Sabagaimano aia mangalir, musuhnyo tempat yang tinggi. Urang sombong ko lawannyo tawaduak, randah diri, randah hati. Ilmu ko paralu dek awak, jan awak tinggi ati. Urang nan tinggi ati ndak dapek ilmu doh. Ndak dapek ilmu doh. Awak marandah, iyo ingin ilmu, randah ati. Kalau ndak, ndak dapek ilmu doh. Rida, rida tu apo? Pamurah. Awak ndak buliah panceke. Ambo kalau panceke, ambo ndak sudah pondok kan. Supayo ibu bapak ketahui, pondok ko alun ado donatur sampai kini. Alun ado. Pado panah sakali dulu lah almarhum mambangun tu ah. Tapi lah maningga bapak tu, Angku Kamba. Ado panah nyo mambantu 100 juta. Sakali tu lai. Alun ado sampai kini kito badonatur deh. Sampai kini. Guru-guru e kado mandanga ko. Jan disangko nan kito bangun ko ado donatur ndak. Hanyo pitih saku buah tu iko. Ambo ndak ka sagan mangecek dek bapak. Ambo mudah-mudahan bacaramah mangaji ko ado pahalo e. Kalau pitih nan ka ditanyokan, ambo ko maaf ah. Masuak dalam saku ambo malam, bisuak pagi pai. Ndak sagan ambo. Ah. Kok bacaramah ambo jauah. Alun tantu salasai kadang-kadang caramah jauah tu lah, bi pitih tu dulu. Kok ado mau 4 hari, 5 hari, ndak pulang mau transfer dah. Lah dulu pitih e pulang, tingga badan bulek je pulang lah. Demi baa supayo pesantren ko tagak. Kok ado wak sipaik indak pemurah, labiah elok lah kito ko dipakayo tubuah sorang. Tapi mampasanang tubuah ko paralu pulo. Tagakkan agamo ko, tubuah ko dipasanang. Sabab tubuah ko punyo Tuhan. Jan bajalan jo bacaramah, boto ni awak. Sabab punyo Tuhan, nyo ndak lo ka mati ari kini dah. Ditingga pulo iduik untuak bisuak-bisuak. Kalau jaleh bacaramah jauah, bae bajalan. Lah mako bajalan. Apo jo lah, bangun jo lah pesantren, ndak usah untuak awak lah. Ayo nak taraki. Nan tubuah ko punyo Tuhan, sipaik nan tujuah ko Tuhan punyo eh. Aruih dipaliaro punyo Tuhan ko. Nan ndak babaju baru eh, punyo Tuhan. Niaik kito manyalamaik tubuah punyo Tuhan. Basorban baru, niaik untuak manyalamaik tubuah Tuhan, pakai punyo Tuhan. Basorban pakai Tuhan. Oto dibali takah tu lo, nan naiak ka ateh ko punyo Tuhan. Anggap jo dakwah. Anggap jo dakwah. Ha. Badakwah. Di ambo nan sabananyo, ibu bapak, tubuah ambo ko punyo Tuhan. Ambo berdakwah managakkan agamo Tuhan. Agamo Tuhan ko ndak buliah dilatak di bawah-bawah, di ateh. Ilmu Allah Ta'ala ko di ateh. Yang waris Nabi tu ulama. Ulama ko ndak buliah dihino doh. Nabi tu bana nan mangecekkan dalam kitab Mukhtar Hadis An-Nabawiyah, "Akrimul ulama'a, fa innahum warasatul anbiya, wa man akramahum faqad akramallah wa rasulah." Muliakan olehmu ulama. Sesungguhnya ulama pewaris Nabi. Siapa yang memuliakan ulama, orang telah memuliakan Allah dan Rasul-Nya. Pejabat ndak ulama ke doh, rancak oto eh. Naiak ka ateh oto gagah. Baa mako kito manyampaikan kaji Rasulullah di ateh oto becak jo karajo awak. Sadangkan awak ulama, awak mempunyai ilmu, mempunyai panyambuang lidah Rasulullah, waris Nabi, jan dilatakkan hino-hino, ka ateh latak. Pejabat kadang-kadang ndak pandai mambaco Quran dia lah. Ndak pandai mambaco hadis lah. Gagah-gagah tu buliah di ateh oto eh. Ndak ado Nabi mangecekkan warisnyo dah. Baa mangko awak lah dijamin dek Nabi warasatul anbiya, manyambuang lidah Rasulullah, manyampaikan ilmu tauhid. Bayo ndak dipajak tu kito itu. Malataknyo ilmu. Di ambo bukan mangadang doh ibu bapak. Ambo saluruah nan babuek ko, ambo managakkan agamo Allah Ta'ala. Ilmu ko ndak buliah lataknyo di bawah, tinggi. Itu. Ilmu ko tinggi. Jadi, indak buliah dilatakkan senonoh sajo. Urang ulama tu datang magiah kaji, apo lai awak sembarang sajo dah. Dianjuang tinggi, diamba gadang. Itu naiak ilmu ko. Nabi ko iduik sampai kini, pesawat dibali dek Nabi. Nabi tu jan kecek basai. Maharnyo sajo jo Siti Khadijah bara unto. Satu ikua unto jo labiah kurang 100 juta. Ma talok dek awak maharnyo. Nabi tu urang perekonomian, urang ekonomi, politik elit, teknik berperang jaleh. Itu nan Nabi. Ambo ndak sasuai dek ambo dek ibu bapak. Golongan ilmu dilatakkan di bawah ndak sasuai. Jadi, harus ilmu ko dilatakkan di ateh. Indah latak. Harus indah. Yo, mereka-mereka nan lain tu lah jaleh. Dadang oto kito basamo dipakai. Kalau lah parak merah isi, asak tu awak di dalam. Pajak awak ditarimo inyo, inyo duduak di ateh tu. Iyo apo indak? Mungkin ka bagi. Ado onjong-onjong tinggi disosong-sosong tu. Amo mati awak dibuek nyo manyosong ai. Tingga ado piti mati. Mambuek spanduk ajo suta mati. Piti tingga nyo mati. Awak lah batuka kapalo jo kaki, kaki jo kapalo manyambuik ai. Jadi, dek awak ibu bapak sakalian, paralu di kito ilmu ko lataknyo di ateh. Sanang. Alah. Jadi, karano kito ko punyo Tuhan, karajo kito pewaris Nabi. Manyambuang lidah Rasulullah, jadi ilmuku bagaikan intan mutiara. Ilmu agamo ko intan mutiara. Intan ko ndak buliah lataknyo sambarang. Harus diancak-ancak. Ambo badoa ambo kapado Allah. Ko dapek ulama-ulama ko moto sajo. Yo ndak dietong nah oto, yo apo-apo ado pakok oto. Ko lah banyak siko ungku nan baoto. Oto, oto. Yo tanang-tanang lah oto lah. Honda gagah-gagah. Tu di muko tu Honda baru tu. Gagah. Iko ado cari minantu yang ungku cari suak. Isaraik ungku e yo nan ado-ado tu leh, jan mati pajak. Nan iduik pajak. Mukasuik eko alun ado istilahnyo urang nan mangandak e. Kalau ungku samo ungku ko, kalau mangecek jo ambo, bisa perai inyo. Ndak lah pakai uang japutan, ndak paralu. Sadakah ajo lah 70 juta lah. Akan awak japuik lah, sadakah ajo lah. Pokoknyo ungku ko sajak dulu ka manarimo sadakah. Kalau japuik-japuik gitu mah. Indak tadi japuik lah usah, sadakah ajo lah. Jadi, ibu bapak sekalian, itulah, alhamdulillah, walaupun istilahnyo tu alun ado nampak dek awak, sia alun atur awak, tapi nan kito insya Allah mambangun. Tu sabanta lai ko alah sudah nanti terasnyo tu, mangko kito mamanggia tukang atok. Mudah-mudahan izin Allah bisa atok sinan jo atok di siko ko bisa duo atok, rencana dari siko sampai di atok kengkin. Untuang-untuang murah jan sakik. Itu tu nyo ibu bapak sakali. Jadi lah banyak tu urang batanyo-tanyo kini. Tapi apo nan ka ditanyokan ka ambo? Urang ka ilang ge ndak ado. Ambo korupsi, apo nan ambo korupsi? Ambo ndak urang pajabat ge. Tapi kok bupati tu, bisa dikecek tuduah korupsi. Kalau iyo memang nyo korupsi, ado nan ka dikorupsian e. Kalau awak apo nan ka dikorupsi, dah awak tunggak ko nan dikorupsikan. Baa caro ka manakik e. Tapi nan jaleh ibu bapak rahimakumullah. Urang kalau picayo kapado ilmu Allah Ta'ala, nyo ndak ka batanyo. Tapi kalau urang ndak picayo kapado ilmu Allah Ta'ala, urang pasti batanyo. Allah Ta'ala tu kayo dak bansaik doh. Sadangkan galanyo Ghaniyyun Mughni, maha kayo lagi mangayoan. Inyo kayo pandai lo mangayoan. Kalau urang lain kayo jo ndak dohnyo, mangayoan ndak pandai lah. Allah Ta'ala ko inyo kayo lagi mangayoan. Jadi, ibu bapak sakalian, memang nampak dek awak, kito ko yo harus ado makaji. Kalau ado kaji di dalam diri awak, dengan ado kaji ko lah kito untuak mamaliaro apo nan ado. Rancak tubuah awak paliaro jo kaji. Rancak harato awak paliaro jo kaji. Kalau lah jo kaji paliaro, nan sabana e tukang paliaro tu nan sabana e. Kaji. Nan dipaliaro tu ndak ado ciek, yo tu. Di ma lo urang dikubua jo onda e. Urang dikubua jo oto e, lai ka bisa manolong. Ndak ka ado doh diparugi, yo cak ditinggaan oto tu di lua. Kada dikubua samo jo awak, payah nan sakapatun dicari untuak manggali kubua awak. Kan iyo? Jadi, nan sabana e apo nan tukang jagonyo tu? Yang tukang jago tu nan dikatokan ilmu. Itu nan ilmu. Jadi, ilmu jo iman, kalau ado di dalam diri kito, nan dunia ko ndak paralu dipandang. Nan dunia ko paralunyo apo? Kito di ateh dunia, bukan dunia nan di ateh awak. Jadi, awak yang memperhitungkan diri awak. Batanyo ciek dulu. Wakatu di ateh oto, sopir nan mabuak atau panumpang? Apo bedanyo supir jo penumpang? Samantaro oto samo kancang lai. Awak samo di ateh, baa mangko penumpang mabuak, urang tukang baoto ndak, supir ndak? Bedanyo baa? Kalau supir, inyo nan mambawo oto. Kalau penumpang, inyo nan dibawo dek oto. Kalau awak mambawo oto, awak tahu oto ko mangencong ka kanan ko lah, mangencong ka kiri ko lah, endan ka kiri ko lah, endan ka kanan, awak tahu. Di sinan awak mangko ndak mabuak. Tapi kalau penumpang, inyo nan dibawo dek oto, kadang-kadang badan sadang di siko, main bawo oto ka kiri, lapeh lo ka mari. Kadang-kadang oto di siko, awak lapeh lo ka mari. Itu nan mambuek awak mabuak. Jadi kesimpulan, kalau kito dibawo dek buya ko, mabuak. Mabuak dek dunia, mabuak sagalo-galonyo dek e. Tapi kalau kito nan mambawo badan awak, awak ndak mabuak. Kalau dunia nan mambawo awak, mabuak awak. Tapi kalau awak nan mambawo dunia, awak ndak mabuak. A contoh ndak mabuak. Balanjo awak, ukua bayang-bayang sapanjang badan. Lai tak mungkin gasoe pitih balanjo awak. Ndak mabuak. Inyo nan mabuak ko, dunia ko nan mambawo awak mancaliak tuah urang. Urang dicaliak lah takah pulo bantuak awak, takah pulo nek. Ako nan awak nan dibawo dunia. Indak ado bautang. Nan pokok apo nan ado di urang tu, ado lo di awak. Kalau itu sipaik nan ka dipabuek, mabuak. Tapi kalau kito mamakai dunia, kito nan mambawo, kito pasti anggaran manyuok sakanyang paruik awak. Ko maaf, kadang-kadang ka rayo ari dicaliak rumah kawan lah kurisi gagah bali 25 juta. Anan awak takah tu do nek eh, barati dunia ko lah nan mambawo awak. Tapi kalau awak mambawo dunia, ukua bayang-bayang sapanjang badan, iko nan takao dek awak, iko nan dibuek, ndak mabuak awak. Cegak pangana awak, cegak akidah awak, cegak agamo awak. Kaji awak pun cegak. Tapi kalau lah dunia nan mambawo awak tu nan contoh tadi, itu sorang nan tadi tu nampak tahu bautang lah awak sahinggo mambali 25 juta. Kiro nampak pun ciek lai Honda baru dulu nan dibali, eh. Samantaro awak usang ka usang jo baru. Samantaro si anu tu karajo biaso je nyo, tabali Honda itu dek. Abah mah ku awak lah lamo karajo nak tabali Honda tu. Abah cari lo jalan. Itu namonyo dunia nan mambawo. Kalau awak nan mambawo dunia, ado ukua diri awak. Jadi segat awak. Kalau kito kuruih, ndak paralu baju, tangkah baju urang gapuak. Kurang ijo lah meter daripado urang gapuak. Iko dek mancaliak urang gapuak, dibali 3,5 meter, awak 3,5 lo nek eh. Kasudahan e wakatu bajaik, babuang-buang lah kain. Mukasuiknyo, kalau wajib gasoe dek awak, jan dipawajib. Wah, awak alun ado bara deh. Samantaro bisa ajo kiri kamari. Oto lah nak gadang lo deh. Kana asian taisi. Jadi, jan sampai dunia ko nan mambawo awak, awak nan mambawo. Bisa diotak-atikkan. Jadi, ibu bapak sakalian, ko nan kaji makrifat kito salamo-lamo. Jadi, kalau makrifat kito salamo-lamonyo nan kito pakai ko, iko ndak lo ado hubungan dengan dunia dah. Dengan catatan, awak jan dibawo dek dunia tadi. Awak doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Kalau lah baiak kito di dunia, insya Allah, dek kebaikan dunia lah kito salamaikkan kebaikan di akhirat. Caro baiak tu apo? Mangaji ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Kalau sacaro tariat, ado Islam, iman, Islam, ihsan. Islam, iman, ihsan. Ah, tu nan dipakai dek awak. Nan awak karajo kini bazikir, zikir awak, mangaji, mangaji awak. Insya Allah, nan kito ko tanang. Ibaraik biduak kito kayuah ka ilia, indak ka kancang bana kito mangayuah. Kano arah ka ilia. Nan agak payah kito ko mangayuah arah ka mudiak. Mukasuiknyo apo? Arus dunia tu jan kito songsong. Hanyo kito ikuik ajo ibaraik aia mailia. Tapi dengan catatan, ado pangayuah dek awak. Pangayuah ko apo? Walaupun kancang ka ilia, tapi ado arah. Arahnyo baa? Itu pako makai nangkodo di ateh kapa. Ado baliang-baliang arahnyo kama kito ka pai, walaupun larinyo agak kancang. Itu baibaraik di dalam kito mangaji. Sabab kaji ko diibaraikkan ka diri awak, baa bantuak fenomena nan dikarajokan dek urang. Itu mangko acok lo ambo manyabuik, bialah awak manjadi lampu merah. Walaupun ndak katuju dek urang banyak, tapi urang tu tetap setia samo jo awak. Daripado manjadi lampu ijau, nan awak lai ditunggu, tapi pas awak tibo urang pai. Kan itu nan lampu ijau nak? Awak lai ditunggu, tapi pas awak tibo, urang pai, tinggalah awak sorang. Tu nan lampu ijau. Lampu merah iyo dibanci dek urang. Tapi salagi awak ado, nan urang ka ndak amuah maninggaan awak. Iyo apo indak? Kok jo ndak, tetap inyo tagak manunggu awak. Kok jo oto, tetap inyo tagak manunggu awak. Pun ndak katuju dek urang. Daripado manjadi lampu ijau. Lai ditunggu-tunggu, tapi pas awak tibo, urang bajalan. Ha, itu. Jadi, iduik ko ndak paralu tercela bana awak banyak kateh, tapi jalan. Jalani iduik. Agamo awak jan rusak dengan apo nan ado. Iko kadang-kadang rumah sekedar tampek tingga nan ado baru. Kadang-kadang mangecek di urang lah manyombong je. Ambo ndak mangontrak, yo ambo lai. Walau rumah sorang, iko masih mangontrak taruih je. Alun ado balotiang di rumah tu lai tu. Alun ado balantai ge lai. Lah takah tu bunyi bahaso mangecek. Kok sampai balotiang jo balantai, baa bisuak? Jan kito pandang dunia nan ado di awak. Ambo ndak pernah pandang dunia. Walaupun apo pun urang berbicara, ambo ndak mairaukan itu. Nan pokok ambo jan manggaduah urang. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia, sebermanfaat-manfaat mereka bagi manusia. Ambo ndak bagaduah. Banyak sajak dulu awak di Paretong. Pondok pesantren ko dibangun jo tu juo batanyo nyo. Ima dapek pitih ka dakek buya tu. Kok kito sabuik na ka dakek inyo ni buek mambantu awak. Ha? Kana guno mancari payah jo manyabuik ka dakek inyo jo awak. Mangecek beko tibo di sinan tu ilo kikit. Mangecek sinan tu ilo ka sinan. Ndak ado di ibu bapak. Kito karajo. Itu je. Jadi awak bakecek umi, ndak baa doh, nan awak ndak ado manyusahkan urang doh mah. Ndak ado lo ado maliang, ndak ado mancilok, dan awak ndak lo mamandang apo nan ado ko doh. Pokoknyo catatan, kalau ingin sampai kito kapado Tuhan, nan dunia ko jan jadi patokan di awak. Itu tiang e. Ijan diandalkan dunia ko, kalau ndak ingin awak sampai ka Tuhan. Tapi kok gadang dunia ko nampak dek awak, dipandang dunia ko, maaf, ndak ka sampai-sampai ka Tuhan. Punyo oto ciek manjadi bangga oto ko, ndak ka sampai ka Tuhan. Punyo rumah lah manjadi bangga rumah ko, ndak ka sampai ka Tuhan. Pokoknyo apo nan ado awak jan dibanggaan. Tu punyo Tuhan. Awak sekedar hak pakai, bukan hak milik. Yang hak milik Allah Ta'ala, seluruhnyo pulang kapado Allah Ta'ala, tu nan hak milik. Nan awak ko hak pakai. Ado angok pakai lah malakik mati. Ado umah pakai malakik mati. Ado oto pakai malakik Ti, bukan hak milik, tapi hak pakai. Jan manjadi kebanggaan dek awak. Ko paralu bana dikaji, ko lagi ka dakek. Baiak tuanku, baiak santri. Jan dipandang dunia ko. Kalau dipandang dunia ko, ndak sampai maripaik kapado Allah doh. Itu bana iko panyakik, eh. Panyakik maripaik ko muntua ko, bapandang dunia nan ado di awak ko. Jan dipandang. Anggapnyo lah debu nan malakek kacak oto. Debu ko ndak ado guno doh. Jan dipandang, uku urang nan mangecek, terserah manusia. Nan paralu awak dalam batin awak jan dipandang. Awak samo sajo nyo tawadu kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sujud kito kapado Allah. Jan jadi bangga-banggaan. Itu ibu bapak kalau mangaji kito. Ambo ndak pernah manggak. Apo nan ka dibanggaan? Awak ka mati, angok awak punyo Tuhan, kudaraik awak kudaraik Tuhan, diri awak sorang alun lapeh dek awak lai, basangkuik jo Tuhan, apo nan ka dibanggaan? Mangok kalau ndak rojo roh Allah, ndak jadi awak mangok doh, a nan ka dibanggaan. Sadibanggaan dunia tu bararti kito mampagadang dunia. Mangakbarkan dunia tu bararti ketek Allah Ta'ala dek awak, ndak ka sampai maripaik kapado Allah kalau Allah dipakek. Tapi kalau ndak dibanggakan dunia ko doh, dunia ko diasgarkan ketek. Nan gadang zat Allah, kalau nan ketek tu kan ndak bisa maambek nan gadang. Tapi kalau lah manjadi gadang dunia ko, mako tabek zat Allah Ta'ala di diri awak dek. Dunia ko nan maambek. Tapi kalau dipaketek dunia, akbar Allah Ta'ala, ndak talampok dek dunia ko zat Allah Ta'ala. Kesimpulannyo apo? Dengan ado dek awak, bukan mambutuhkan maripaik kapado Allah, malah mampacapek. Ndak paralu digadang-gadang. Iko naiak oto pinjam supir lah main enggak jalan ka luar. Baa ko jo, wak lah bali oto kini. Ndak paralu. Apo nan ado dek awak titipan Allah. Tolong dibantu manjadi agamo Allah. Itu sajo. Supayo maripaik awak jan tapatih. Oh, disabuik urang, "Dek iko tu, iyo, iko, iko tu," sarangkan. Urang tu bamuncul tu amuahnyo. Jadi, kesimpulan apa? Dihino awak dek urang jan mambari bakeh. Dipuji awak urang jan mambari bakeh. Bagi urang. Tapi kalau kito, tolong pakai pitih adaik. Masuak ka rumah urang buto. Kalua di rumah bisu. Ai sia. Masuak ka dalam rumah buto, jan dipandang isi rumah urang tu. Jan diambiak tu mana paralu beko. Itu masuak ka rumah urang buto. Kalua dari rumah bisu, bisu tu apo? Jan disabuik-sabuik tibo di lua. Jan sampai fitnah, jan sampai mangada-ngada. Tu lah sudah papatah dibilang. Masuak ka dalam rumah bagaikan urang buto, kalua dari rumah bagaikan urang bisu. Isinyo itu. Mangko buto tu apo? Jan capek tangan awak maambiak apo nan katuju. Kok ado nan buruak, jan mancacek awak. Kalua dari rumah bagaikan urang bisu, jan dibaco-baco tibo di lua. Kalau nyo kurang, nikmati. Kalau nyo labiah, syukuri. Tu isinyo. Jadi, kesimpulan baa? Menyempurnakan kekurangan. Ijan mambaco-baco nan apo nan kurang. Itu isinyo dalam hidup dan kehidupan. Jadi, sakali lai, ya, andaikan kito diberi oleh Allah kemurahan rezeki, iko dapek, iko ado, jan kito pandang itu. Anggap itu tu asgar, arti asgar tu kecil. Yang besar adalah zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dengan biaso ko lah, kito maripaik, kito ndak butuh kapado Allah. Tapi, kok ado urang takabur, ako pasal Nabi lo kan, "At-takabburu fit takabburi sadakah." Takabur, ka dakek urang takabur, sadakah, ado awak lo. Bailang takabur urang tu, yo, leteh lo, main ditagam jo awak. Supayo ndak diado-ado, dek kada lain sudah iko. Kalau ndak, tagaja. Jadi, ibu bapak rahimakumullah, iko maripaik kito salamo-lamo. Kalau maripaik kito iko salamo-lamo, iko lah ka diduduakkan di dalam diri awak. Di sikolah kito dalam berpedoman, nan caramin nan licin sabana diri, nan tajali sipaik Allah banamo sipaik mani bagaikan bayang-bayang di dalam camin, sedangkan urang bacamin ibaraikkan zat Allah, nan indak barupo, indak batampek. Bararti kesimpulannyo, wakatu kito baibadah, a nan camin tu sekedar tampek. Tampek bayang-bayang. Nan bakarajo duo je. Bayang-bayang jo urang punyo bayang. Ah, tu mangko Allah mangecek, "Carilah Aku, mencari Aku dengan Aku, Aku menyembah Aku." Kalau manakua urang nan punyo bayang-bayang, baa lo bantuak bayang-bayang? Manakua lo. Kalau manangadah urang punyo bayang-bayang, baa lo bantuak dalam bayang-bayang? Manangadah lo. Bararti Aku manyembah, ambo mangguak, inyo mangguak, ambo manggeliang, inyo manggeliang. Nan camin ko sekedar tampek. Bukan wak sato manyambah. Nan manyambah sipaik Allah, nan disambah zat Allah. Kalau sampai bayang-bayang dalam camin tu taba sabalah, mandak. Bayang-bayang tu nan ka dipelok atau punyo urang, urang punyo bayang-bayang? Hanyo namo tu. Bararti kok cacek binaso na dalam baibadah, itu karajo Allah Ta'ala. Sabab aku manyambah aku. Bararti camin jo bingkai camin, itu milir je lah. Inyo sekedar tampek camin sajo. Bukan inyo manjadi sasaran. Sasaran apo? Urang nan bacamin tu. Tapi tando e dek e baa? Caliak bayang-bayang dalam camin. Kok kencong kopiah e, urang di dalam camin ko, mangko dipelok e dek urang nan baca. Kok teliang jilbab e, urang nan dalam camin ko, dipelok e dek bayang nan punyo camin. Bararti nan bakarajo inyo baduo je. Kalau taba sabalah gincu urang dalam camin ko, Mangko dipelok e gincu e dek urang nan bacamin. Kalau andaikan sakik iduang e nampak manggarik dalam camin ko, mangko dianti ne dek urang nan bacamin. Kalau taba sabalah alis mato e, ciek lah bacelak, ciek alun. Dicaliak dalam camin, mangko dipelok e dek urang nan bacamin. Sabab nan karajo inyo nan baduo bana je nyo. Baa bayang-bayang dalam camin, itu nan dipelok dek urang nan bacamin. Bararti kesimpulannyo apo? Lanyap camin, lanyap bingkai, badiri sipaik di ateh zat Allah samato-mato. Itu nan karajo e. Ibaraik barikaik kito salamo-lamo e. Jadi, itu mangko ado dalam kaji tarikaik. Nan manyambah sipaik Allah si wujud am, nan disambah zat Allah wujud muhad, tampek manyambah a'yan sabitah sabana diri, nan dipasambahkan tubuah nan kasa. Tubuah nan kasa dipasambahannyo, tubuah nan aluih tampek manyambahnyo. Sia nan manyambah sipaik Allah, sia nan disambah zat Allah. Bararti bakarajo antaro zat dengan sifat. Tu ambo caliak tadi, kencong kupiah e, camin nan dipelok atau kupiah urang nan bacamin ko? Urang nan bacamin ko. Atau sabalah beko badak e, camin nan dipelok atau urang nan bacamin ko? Bararti nan bakarajo antaro urang nan bacamin bayang-bayang di dalam camin. Baa rancak e urang nan bacamin, baitu rancak e di dalam camin. Iko manakekkan paham di awak untuak bamaripaik kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko bardoa. Lah, tapi itu kecek pun tadi, amusuah e. Amusuah e, ijan digadangan dunia ko nan ado di awak. Nan gadang Allah Ta'ala dunia ko keteknyo. Kalau gadang dunia ko namo ditambah dek Tuhan lah. Si anu dia lah onda je deh, samo lah gadang onda ko je. Onda je baru lah ungeh, apo lagi oto. Ndak usah lah. Yo, awak jan lah ungeh lah. Sampai awak baoto rancak, bisuak bawa gagah sapu jo ambo deh, ka basobok. Kalau disapu ndak, dulu mangko awak manyapo buya tu, onda je kini lo oto, ndak ado sapu lai. Bararti dipandang namo dunia ko dek awak, jan dipandang. Ambo ndak ado dipandang. Ndak ado. Apo pun nan ado ko, iko titipan Allah, akan kembali nanti kapado Allah. Awak ka mati, ko ka tingga sadonyo nan ado ko. Apo pun kecek urang itu. Tapi kalau ditanyo ambo, lah sampai tadi, apo niaik Buya? Iko. Kandaraan iko, kan basabuik tadi. Niat ambo adalah agamo ko ndak buliah di bawah latak e. Ilmu pewaris Nabi ko ndak buliah latak di bawah, di ateh. Dilatakkan mutiara yang indah ko dalam tampek nan rancak. Itulah tujuan ambo. Ado nan lain. Lah, jadi itulah kaji dulu. Mungkin basamo-samo saniaik awak. Jan sampai makrifaik kito ko indak sampai kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin sekian dulu. Mudah-mudahan bisa kito menanamkan hidup dan kehidupan di dalam diri untuk bisa tanang kito dengan Allah. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.